Ning termos. Ya, kabayan, mamaya ning termos. Ayaw mo mata. Tunay kabayan. Taga ano ka? Ilim. Taga Tarlac kabayan. Tarlac kabayan. Ikaw to mata. Sarada, baratan sa tamdama atin ko. Kabayan ni. Gimasan George. George. Shout Shout out. Shout out. Pratom. Shout out. Pag-unay, bayam lang. Tagari. Unay, yan, mantaw. Mantay apaw. Kamiling, shout out Kamiling, Bayang-bang, Tarlac, shout out. Paniki, Tarlac. Pakiniki Tarlac, Hiruna. Retail. Hindi ko makita. Makita. Hindi ko makita nga magmantang. Ito na. Gimasan George. Baka. Mana? Pasti tibiak ka the abroad. Shout out. Nakal. Roy. Balatuam. Tawar ma. Musam. Nakasang. Ha? Nakasang. Naimas. Mas. Yan dapat salad pa. Salad. Aban akong gusto. Salad. Salad. Salad din laki. Nga. Santa Mel lang. Daw naman taglinis. Alam mo namin, ikabumon. Puro. Bukon. Awon. Gimasan George. Shout out Roy, Kabayan. Bagong region ni Kabayan. Gumot na. Lima sangkal. Kabayan, seryo ati video. Seryo. Tulo. Wah, climb tree. Iya po. Ha? Ha? Dimas. Dua-dua pa yung plato niya. Grabe, buhay abroad ha. Ito yung kalakal. Masarap to Kabayan ta. Expire. Expire nung kailan na kayo? Span, nung nakaraan pa to. Nakarang linggo pala. Pwede pa to, pwede. Pwede. No, shout out sa sumakit ang tiyan dyan. Nasa labanan na natin sumakit ang tanong. Ito, nagdapit na natin. Ang gapan. Ang gagungtong. Ito.